Gráðinn í öðru égun höddamun og við erum velkomin til tíðindastoppan tja Norrbarstall. Já, við leipa bara bætt út það og í tjár það fyrir lönnur handegjar af metamálarannum og þann fyrsti sem fekk sína virðslönn var Conny Kass, tjónlista kvinna, hún fekk 3000 krónur fyrir sín Erik. Síðan fekk Fritz Johansen fjöldista meðalver á 45.000 og Barbara Gönnsne snýtjæðu hún fekk 103.000. Annars það rumpul í Klagsvík því að tísjöld sem svo glæð fyrir að Læknamiðstöðin nú skal flytast og í mittel anna skrifa fleiri fólk lesara bröðu bæði á Norrbarstalli og Norrösen. Færðu út í heim så hefur Trump forsetten Donald Trump sagt at han ikke hever møter at ta seg ved Robert Mueller som granskar om Russland har nægget innblanding innenfor valet 2016. Trump sier selv at jeg så ikke faktisk frem til det. Her søvann til det kun. Det hever faktisk ikke vært noe som helst innblandet av Russland. Säger Trump, alltså vid CNN och jag. Annars är jag en särskild vanlocka just hänt, ett tåg som var av norran från Milano och i Italien för av spåren. Minst 30 personer är däger, var jag tog er i Corriere della Sera, jag ser fram. 30 är av varliga skatter och 100 har finnit lättare att skriva, var jag av visna ser fram. Vallokan hendte klokken 6 i morgen, og enn vidt at det ikke kvig tog ikke før av sporen. Hette var tøyentene vi hadde i Jesen tøyentene stoppet med det. Vi vil nå sitte satt her.